Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Сан лераме вежарий, йижарий. Тахана шуна жима дага а дойтуш хӀокхуьнца цхьа видео язйо ас. Иштта оха дӀайоьллуш йолчу организаци хьокъехь аьлла хӀума ду тхан, Дала мукъалахь, ша ма-ярра цу болу чулацам дӀааьлча, нийсох йолу цуьнан цӀе институт социальной помощи аьлла ду вай, хӀунда аьлча тхан Ӏалашо, тхан намерени ерг, и ша долу хӀума стаг Ӏар-вахар дика а ву, цунна тӀехӀоттаделча, мичча агӀор далахь, цунна оьшуш долу накъосталла дара аьлла. Иштта оцунна тӀехь ю тхан тӀаккха цхьа образовательное направление, оцунна тӀехь йоккха Ӏалашо яр йолуш ю, иншааллахӀ. Мотт Ӏамбар тӀехь, гӀиллакх Ӏамдар тӀехь, дин Ӏамдар тӀехь, массо а чуман тӀехь, иштта оцу развитие тӀехь, иншааллахӀ. ТӀаккха иштта цхьа новый аккаунт дӀайиллина оха Instagram чохь, Барт йижарий аьлла. Цу тӀе йижарийшна хьан связи бовла, шайга далуш долу накъосталла дара, цаьрга а дехар ду, Дала мукъалахь, тӀаккха оха дан гӀерташ дерг, уггар хьалха и ша дерг дӀадолуш лаьттачахь, Дала мукъалахь, уггар хьалха дӀадолор дерг нохчийн мотт Ӏамбар. Денахь 5-6 сахьтехь шен онлайн массарна а доступный а болуш, массарна бесплатный а болуш, Дала мукъалахь. Иштта разный программаш ю оха, Дала мукъалахь, яр йолуш, намерениш ю. ТӀаккха сутара ца хуьлуш, пис ца хуьлуш, аша хийла нах шайн лоьхуш долу бахьанаш, кхарах тешам буй, бацай, я хӀара хилли, кхуьнан маж иштта дуй, воккхун важа вуьшта дуй, къамел иштта хаза дуй, воккхунах ваша дуй бохуш, бахьанаш ца лоьхуш, шаьш деш дерг АллахӀ шен дуьхьа дай, шен дечу накъосталла де, дуьненахь, эхартахь карор ду шуна. Тхо тхайн бала эцна арадойла а дац, я тхайн гӀуллакх эцна арадойла а дац. Тхуна Дала мукъалахь, просто вай къомехь довш долу хьал, цуьнга тийна таьӀна хьежа а хьоьжуш, хӀара къам мича дуьйцуш ду, вай доьзал мича тӀебуьйцуш бу, тхайн гуш лаьттачахь, таппал Ӏа ца далара, АллахӀ шен дуьхьа кхунах цхьа бахьана дан деза вай аьлла арадойла, иштта накъостий ду тхо, иншааллахӀ. Иштта и цунна хӀуманна тӀехь болх бар бу, тӀаккха ас ма-баххара, цхьа деса бахьанаш ца лоьхуш, шайга далуш долу накъосталла де, Дала мукъалахь, ас ма-баххара, шуна, вай доьзалшна, массарна а, Дала мукъалахь, карор дерг ду шуна. ТӀаккха тхо цхьа хӀинццалц вайна массарна йовш тайпа цхьа благотворительная организация аьлла хӀума дац, хотя Дала мукъалахь благотворительность хир ю, цу чохь кхидерг хир ду, но основном дерг тхан коьртахь оха арадаккхинарг, и массо а чулацам, тахана кхузара хьаяьккхича любой социальная служба эр ду, кху хьаяьккхича оцу социальной службе санна чулацам ша дерг долуш, Дала мукъалахь, тхайга ма хуьлла, вайна къоманашна, вайна Дала мукъалахь, накъостий хилла, бахьанаш леладан гӀо дан. Иштта оцу хӀуманна тӀехь болх бан арадолуш ду-кх тхо, иншааллахӀ, некъ бу оха арабаьккхинарг. ТӀаккха ас ма-баххара дӀасатас, нахала даккха шайга далучу агӀора, АллахӀ шен дуьхьа накъосталла де, Дала мукъалахь, дуьненахь, эхартахь карор ду шуна. АллахӀ реза хила ладугӀурна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.